Bueno, vamos a empezar a hacer una programación aquí en Windows Hot. Vamos a tratar de hacer esta pieza, fue lo que yo hice. Lo vamos a poner aquí en velocidad más lenta. Aquí pues vamos a utilizar subrutinas paramétricas para hacer estos tipos de triángulos. Aquí vamos a utilizar un código que se llama pcal para hacer las subrutinas paramétricas. Aquí igual las subrutinas o rutinas. Vamos a ver un poco más. Eso es parte de lo que vamos a hacer. Vamos a utilizar un código que se llama cal y otro que se llama sub, y eso es lo que vamos a intentar hacer. Aquí está el código. Este es el pcal. Aquí es para unir el contrapunto con el punto cero. Este es el código. Aquí están el cal que vamos a utilizar, y por acá está el sub de subrutinas y el red de repeticiones. Bueno, pues vamos a dar aquí en Store. Y en máquina, aquí en máquina siempre va a aparecer estas coordenadas, en esos valores de x mínimo, y mínimo y z mínimo siempre van a aparecer aquí en 200. Así lo vamos a dejar. Solamente en bruto el cambiador va a cambiar los valores de x mínimo a menos 200, y mínimo menos 200, z mínimo menos 130, y el valor de x máximo y y máximo lo vamos a dejar en 0, y en z máximo menos 100, para que podamos hacer para que se quede de esta forma. Y pues en la herramienta va a ser en el diámetro de 1.5 y de longitud de 1.0 o 10.0. Aquí está el programa, máquinas, bruto y herramientas, y le damos a salir. Ahora vamos a explicar sobre lo del código. Aquí en 54 para iniciar el trabajo, el programa, el T1 y D1 pues es la herramienta. El M6 es para el cambio de herramienta. El G0 es un avance rápido o también lo podemos utilizar para usar la herramienta. Y el G90 significa absoluto, valor absoluto. El X, Y y Z pues son las coordenadas hacia donde se va a dirigir la herramienta. El M6 nuevamente es el cambio de herramienta. G0, como ya lo dijimos, es el avance rápido. Ahí está X20, Y10 es a donde se va a dirigir la herramienta. pcal, bueno, el pcal lo utilicé aquí para hacer una subrutina paramétrica, y P3, P4 son los valores o el tamaño de la figura. De aquí nos dirigimos otra vez hacia otro punto, otra coordenada. Le puse X 170 y Y10. Volví a utilizar el pcal 4 veces. ¿Por qué 4 veces? Pues 4 veces para hacer estos triángulos. Para eso utilicé el pcal de diferente tamaño. Ahorita lo más pequeño fue de 15. Vamos a editar de nuevo el pcal. Perdón, el más pequeño fue de 10. De nuevo le puse pcal. El valor de cada va a ser de 20 porque va a ir aumentando el tamaño.
por eso se llama paramétrico. Y acá en el otro pues el K25 igual, el valor de P4 y P3 van a ser iguales. Ahora cal para las subrutinas. No mames, se ponen 5 minutos. Bueno, y aquí les decía que en cal es para mandar a llamar la subrutina para poder hacer los rectángulos. Y le puse cal y en la coordenada hacia donde se va a dirigir la herramienta va a ser X70 y Y40. De nuevo se repite cal y a donde se va a dirigir a X30 y Y40. G1, el G1 es para un avance controlado, un avance lento, para no dañar la pieza o la herramienta. Igual aquí se puso el G1, aquí vemos un 30 y J0, que significa que es la distancia que hay entre Y desde el punto de inicio del círculo al centro del círculo. G1 igual un avance controlado. Y de nuevo aquí cal para hacer para hacer estos triángulos. Vamos a ver, aquí podemos controlar la velocidad hacia más rápido. Como pueden ver, utilizamos 4 veces el cal, pues para hacer esto. Vamos de nuevo hacia abajo. La herramienta se mete hacia -3, es hacia donde va a entrar, y aquí está otra vez sub, que dijimos que donde va a entrar. El M30 significa fin del programa, donde finaliza todo, pero aquí pues sub para volver a dar otra orden o volver a comenzar. Y red de repetición. Aquí uní el OR X54 es igual a -200, OR Y54 es igual a -200. Eso pues, esto uní el 0 pieza con el 0 máquina. Y pues eso es parte. Lo vamos a hacer ahora. Voy a hacer una demostración para escribirlo bien, para poder hacerlo, para que vean cómo se hace. Vamos a abrir Windows y esperemos que abra. Esperamos. Bueno, ya abrió, le damos crear un proyecto nuevo, le damos a aceptar. Aquí procesadora, le damos a donde dice Fabro 8025 y aceptar. Bueno, tenemos que poner el nombre del proyecto. Vamos a poner práctica 3. Le damos a guardar. Ya está empezando a cargar la figura y nos vamos a ir aquí donde dice gestor. No agarra.
colocamos aquí, vamos al inicio gestor. A donde dice gestor, vamos aquí a máquina. Habíamos dicho que aquí siempre va a aparecer un menos 200, así lo dejamos. Ahora vamos a bruto, aquí cambiamos los valores, que va a ser menos 200. Menos 200 y bueno, ahí se va a quedar en 130. Aquí solo vamos a ahorrar este 50 y lo vamos a dejar en 0 y igual acá 0 y ya está como en el otro. Vamos a salir y dice los datos han sido modificados, de guardarle y le damos que sí. Ahora esperamos a que cargue y nos vamos a donde dice editor para empezar a hacer nuestra programación. Aquí todo esto pues lo borramos y empezamos a poner los números de bloque, pero todo en mayúscula, N010 y le ponemos el OR, que es X54 es igual a menos 200, coma OR Y54 es igual a menos 200. Y coma OR Z54 es igual a menos 100. Y nos bajamos al siguiente, N020, le ponemos el G54 y ahora vamos a decir qué herramienta vamos a utilizar, B1 y N040, M6 para el cambio de herramienta, N06. Ahora nos vamos a la N50 y E0 dijimos que es avanzar rápido o medios incrementales también, G90 medios incrementales, X0 Y0 Z10 N060 M6 N070, algo ahí el G0 de nuevo, G0 X20 G10 y ahora vamos a utilizar lo que es el PKAN. Ponemos entre paréntesis el PKAN 15, P3 es igual acá 10 habíamos dicho, pongamos coma, P4 es igual acá 10 y cerramos paréntesis. Ahora ponemos N090 y X70 170, aquí bueno, y Y10 y así lo vamos
vamos a ir a seguir poniendo hasta entrenar el código, todo lo que significa para poder realizar la pieza. Bueno, y aquí vamos a terminar de programar el código ya. Lo tuve que adelantar porque pues esto tiene que tener un cierto límite. Aquí lo vamos a poner con 90 en absoluto, M910 le vamos a poner en el red y le damos salir a ver si no tenemos algún problema. El archivo ha sido modificado, le damos sí y está cargando la pieza. Esperemos a que cargue ya. Ponemos una velocidad, la velocidad de simulación lenta, le damos en marcha y vemos cómo está haciendo la. Ya ven, aquí se ve donde está utilizando el pecan. Ahí está, para despecar. Sobre la coordenada hacia donde se mueve, aquí se ve. Va hacia acá. Aquí está, P3 y el P4 es donde lo coloqué más abajo para que hiciera esto. Y aquí estamos haciendo esto, rectángulos largos. Aquí, como pueden ver, aquí están las coordenadas, aquí están los puntos, la barra de simulación. Y por lo último va a ser esto. Utilizamos un G3 para poder hacer estos arcos. Como ve aquí, G3 y G1 para hacer esto. Y pues esto, aquí utilizamos el cal para llamar a la subrutina, que son estas. Aquí es una X80, el G1 para hacer esta recta y el G3 para hacer el arco. Pero bueno, el G3 aquí está haciendo el arco. Aquí se posicionó X75 aquí. Y es todo.